Dem baş temaşevanê hêjayê delal, ez hêvîdar rewşa we tev de xweş bî. Beriya çend roja me dît li bajarê Helebça li Kurdistana Başûr em dibêjin bi nav go gelek keçên Kurdan gihîştibûn hevdi, li hevdi kiribûn kom û ji bo diyaneta Îslamê em bêjin ew kar anîn û gelek tiştên gotin digotin ji xwe ji wan ji we re bûne keçên padşa. Bi rastî jî kê ti gotine Quranê hedîsa te nabînê ku Allah ji te hez dikî. Gotineke tenê bîne ji hedîsê Quranê ku Allah bêjî ez ji te hez dikim. Û rûmetê qet nadî jinê. Pîrek qeç rûmetayê cem Allah tune ye. Pîrek kole ye, bindest e û pîrek qet jî kê nayê berçavkirin di Îslamê de. Îro em ê ji hedîs û Qur'ana berçav kin. Mixabîn miletê me yê Kurd ne tek dixwazê pey misilmaniyê herî. Dixwazê ku heta bi rengê xwe jî biguherî, bibê mîna ereb. Em ne dijî ereb û di kultura ereban in. Bes em dibînin ku miletê Kurd pir nezan e di vî tiştî de. Kerem kir binêr. Heta bi rengê xwe jî biguherî, bibê mîna ereb. Em ne dijî ereb û di kultura ereban in. Bes em dibînin ku miletê Kurd pir nezan e di vî tiştî de. Kerem kir binêr. Hûn vê derê dibînin ku çawa keçên Kurdan li Helebça wan ji bo Îslamê bi kar tînin, ji bo Îslamê jikê bi kolayîtî wa keça jikê bi rastî jikê kin dikin kolê xwe, mixabîn eva halê miletê me yê Kurd û keçê Kurdan. Salında gel aman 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 ey Meydan kız görsün aman Meydan kız görsün. We dît xwîşk û birayê min ê ezîz hêje delal. Got çawa miletê me xwe winda kiriye. Rasta tiştekî fam nakin got çi dikin. Rasta hatine korkirin Rêberê wan jî ji Diyanetê Îslamê hatine. Mixabîn tiştek ji xwe re nekirin Îslamê. Dewletê Ereban tiştek ji xwe re nekirin. Wê çi ji te re bikin? Ti kes bi Îslamê tu ser neket. Na. Bi Îslamê mirov hat qebhetkirin. Keç û xortên delalê Kurda. Binêrin ku Kurda çiqa eziyet dikişandiye di bin destê Îslamê de. Ji her çar terefa de te perçe dikin û pê li serê te dikin. Û qet te hisêb nakin mirov jî kê ne îsan ne dewlet û ne herem jî kê. Ti koleyê wan î. Ti ji koletiya xwe venagerî û ti naravî ser xwe. Bi rastî jî kê hûn kole ne, hûn pir nezan in, hûn belengaz in. Pîrek, rûmeta pîrekê çi ye di Îslamê de? Dibêjî di Quranê de, dibê eger ku zilamê te dawê li te bike şeva razanê û tu nediyê de, dibêjê zilam lêxe. Lêxe li pîrekê xe heta tu wê keskûşîn bike. Ya duyemîn jî kê di hedîs de dibêjî, Dibê pîreka ku zilamê xwe re nehêlê şeva razanê, milyaket ne'letê lê dikin wê şevê teve heta sibihî. Ev çawa kevê serê mirov e ku pîrek belkî nexweş bî, pîrek belkî nerehet bî. Ew jin belkî nikarê wê şevê bi zilamê xwe re tiştekî weke xwedan dayî çî bike. Gelo ew ne gerek ew zilam li pîreka xwe jî kê xwedî derkevê û hurmetê bidiyê de. Na, Îslam dibêjî lêxe. Lêxe ji bo yî aqil bikirê. Bi qançî re jikê gereka tu lêxî. Bi re binêrin. Pîrek kole ya. Di bin vî tiştî he de. Em dibînin got hedîs jî kê got Mehmed kulmek li sênga Eyşê da û Eyşê dibêje sênga min pir êşan. Pêxemberê wan ev tiştê dihat dikir ew jî vî tiştî bikin. Ew jî pêşbiryarê wan a. Pêşbiryarê xwe dieşînin. Mîna wî çawa kir ew jî wek wî bikin. Lê mixabîn miletê me hatiye korkirin. Ez ji te dipirsim, heqê zilam heye goxta ku tu nikaribî dijî te rabî û li te xî? Heqê wî heye ku te ji bo yî daxwaziyê xwe, ji bo yî em bêjin bedena xwe ku tu nikaribî jê tiştekî bikî li te xî? Qet ev heq tune ye. Em nabêjin Mirov şaşitiyê wî tune, mirov hemî şaşitiyê wan hene. Lê di vir de neheqî tê dikirin. Çime nabêjê pîrek erê zilam xê, çime zilam wê li pîrekê xê. Gereka Allah li pîrekê jî bahşînê. Me wekî Allah Xwedê ye, me Xwedê, me Allah ne ew pîrek çêkiriye. Yan jî ew pîrek mîna çi tê gotin ber Allah? Bi çi fikrî lê dinêrî? Binêrin ku Îslam di hedîs de çi dibêjê, dibê dar gerek kopal xuya bê hemî cîran jî bibîn kopalê ku lê danê. Kerem kin. وتعالى يقول الحق وهو يهدي السبيل. هل ثمة سؤال لدى الإخوة والأخوات لدينا في القاعة؟ تفضل يا أختي. هل يجوز ضرب النساء؟ ضرب النساء؟ بارك الله فيك على السؤال. سؤال أيضا طويل والكلام فيه معروف أعتقد. طبعا الناس يحتجون بالآية المعروفة، تلوتها اليوم على فكرة في صدر هذه الحلقة، أسأل الله أن يباركها ويتقبلها. نعم، واضربوهن، الله يقول واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء لعنتها الملائكة حتى تصبح. Belê hûn vê derê dibînin got dibêjê milyaket çikî wê pîrekê sibî ji êvarî şeve tevaya şevê heta sibî wê ne'letê lê bikin. Hûn dibînin got Îslam heta milyaketa jikê dixwazin got ne'letê li pîrekê bikin û pîrek her bi destê wan e û hûn dibînin got ev pîrek jikê bi rastî jikê lêdan wan hatine kirin û gelek neqencî û nebaşî wan hatiye kirin. Forsake them in bed and finally. اضربوهن. اضربوهن. We dît ku hedîsê wan çi dibêjin û Quran çi dibêjê. Gotinek bi ji xwe ber nabêjin. Lê ji bo ez dixwazim bide fehmkirin ku miletê me pir hatiye şaşkirin û pîrek tiştekî nizanê feqîr û belengaz hatiye xapandin û her tiştî qebûl dike li ser xwe tiştê ku Îslam dibêjê. Ya duyemîn me got jî kê gelo çi çavê Allah li pîrekê dinêrê? Çi fikra Allah li ser pîrekê ye? Yan jî jinê? Em dibînin ku Allah çi dibêjê li ser jinê? Dibêjê pîrek mîna ker û kûçikê reş e. Tê bêjê gelo tişt heye? Belê di hedîsa jî heye. Hedîs el-Buxarî ew tev de dibêjin. Hedîs el-Buxarî, Sehîh el-Muslim ev tiştî dikartînin û dibêjin. Ku Mihemed dibêjî Resulê Îslamê ew xwe ne pêxembertî nekirin ne te Resulê jikî. Dibêjî ku min dît cehnemê de bêhtir ê mirovê cehnemê de pîrek in. لماذا أكثر أهل النار من النساء؟ السلام عليكم أعزائي المشاهدين. نتساءل يوميا لماذا أكثر أهل النار نساء؟ بالرغم من أنه يوجد العديد منهن يقمن بالفرائض ويخفن من الله تعالى. ويحافظن على مبادئ الإسلام. وفي هذا الفيديو مشاهدينا الكرام سنتعرف لماذا أكثر أهل النار نساء، ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا تسجيل الإعجاب بالفيديو وعمل اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الرمادي ليصلكم كل ما هو جديد. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر النساء تصدقن وأكثرن الاستغفار، فإني رأيتكن أكثر أهل النار. فقالت امرأة منهن خدلة: وما لنا يا رسول الله أكثر أهل النار؟ فقال: تكثرن اللعن وتكفرن العشير. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أغلب لذي لب منكن. قالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما نقصان العقل والدين؟ قال: أما نقصان السلام عليكم متابعينا الأعزاء. لماذا النساء أكثر أهل النار؟ ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النساء هن أكثر أهل النار. فعن عمران بن حصين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. وأما سبب ذلك Jin in. Yanî pîrek her di çavê Îslam û Allah de tiştekî qebîh tê kirin. Yanî cehenemê de dem bêjin do di agirê dojehê de piraniya wan jin in. Çima? Ji ber ku jin her ber çavê Îslamê tiştekî nepeqiş tê dîtin, tiştekî qirêj tê dîtin, tiştekî em bêjin ne em bêjin rûmetek jê re tune ku rûmetê bidinê de. Wek me got, Îslam çi dibêjî? Divê pîrek dewsa kûçik û ker de ye. Çawa ev tiştê tê famkirin? Dibêjî heger ku zilam, bêjî zilam e. Heger ku te daê xwe kir, li wê derê pîrekek, jinek yan jî kerek yan jî kûçikê reş derbas bî, ew daê te qebûl nabî. Daê zilam qebûl nabî. Dibere ku ker û kûçikê reş û jin em bêjin pîrek jê derbas bî, em bêjin duayê zilam qebûl nabî. Û piştre dibêjî yanî ve her sêkekê yek rê pîrek û ker û kûçik ê reş dikê yek rêzî û dikê taybet yek bedenê. Çawa vî tiştî fêm bikin? Dibêjê kûçikê reş şeytan e. Dibêjê kûçikê reş şeytan e. وجاء في الحديث يقطع صلاة المرء ثلاثة: المرأة والكلب الأسود والحمار. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب الأسود، لأن النساء حبائل الشيطان، والكلب الأسود هو شيطان بالنص كما نص عليه الحديث، وكذلك الحمار، لأن الحمار يصاحبه الشيطان، إما أنه شيطان وإما أنه يصاحبه الشيطان. Û ker jî eyn e. Pîrek jî kê eynen vî tiştî te fam kirin. أخونا يسأل سؤال آخر ويقول: سمعت من أحد العلماء أن هناك ثلاثة أشياء تبطل الصلاة، وهي مرور الكلب الأسود أمام المصلي، ومرور المرأة الحائض، وأيضا الحمار، فهل هذا الكلام صحيح مع الدليل إذا كان صحيحا؟ نعم صحيح، رواه مسلم في صحيحه رحمه الله عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يجزئ أحدهم في الصلاة أن يكون بين يديه مثل مخاة الرحل. فإذا مر بينه وبينها المرأة والحمار والكلب الأسود انقطعنا صلاته. في اللفظ الآخر يقطع صلاة المرء المسلم المرأة والحمار والكلب الأسود، خرجه مسلم في الصحيح. وخرجه أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وليس فيه ذكر الأسود، ولكن قاعدة الشرع أن الحديث المطلق يقيد بالمقيد. فإذا قال له أبو ذر يا رسول الله ما بال الأسود من الأحمر والأصفر؟ قال الكلب الأسود شيطان. بين صلى الله عليه وسلم أنه شيطان جنسه، وأن الأسود هو شيطان جنس الكلاب، فيقطع الصلاة دون بقية الكلاب. والحمار كذلك مطلقا. وأما المرأة گو پیرک بر چاوی الله شیطان تی حساب کرن. پیرک گاوا گو زلامی خوار نهیلی و گو ما گوت دبی نعلت اللي دكن ملائكة خدان، يعني الله ملائكة الله نعلت البيرك دنوي الشري تذي حتى صبي نعلت اللي دكن. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء لعنتها الملائكة حتى تصبح. چاوا اف تشتی هاتی فهم کرن گو بیرک و نعلتی لی بکن ملیاکتی جبوی تشتکی زلام چما زلام را نشنا و تبای شویجر نعلتی لی بکن. اف چاوا اف تشتی هاتی فهم کریا براستی تشتکی غریب تی کرن. بس از این ها تشتکی شانو بدم گلو جدلی کوچکی رش شیطانا روژکی جیکی و گلی مروفا چاوی خوفا کن بسن حتى نهكنجي اوني بي نزانيها بمشين بن كلام ملاو و صوفيا وان مفتيو وان مروفيها بش مشين جيانا حتى كنجي اوني كوربن براستيجي كار وچك جيكي جانا جي شارزة ترش ملاتي دنياينا براستيجي بنيرن كاكوچ كرش هكا براستي شيطاني عنا ده بنيرن كاف كوچكوي چاوب. الوی درê me binha binêrin got çawa kûçik gava got cewrikê wî tavêjin qonçalê ew jî kê li dû wan diçê ev jî kûçikê reş e diçê û de devê xwe axê tavêjî ser cewrikê xwe ji bo cewrikê werê veşartin bin erdkirin. Yani di vir de em dibînin dîsa ji kê got îslam tiştekî neheqî li ser em bêjin li heywanê got Xwedê çêkirî jî dike û navekî li wan dike got ew ne rastî ye. Yani çawa kûçikê reş wê bibe şeytan û çawa şeytan em zanin got rih e û ne mirov e û şeytan ne kûçik e. Şeytan ruheke û ji Xwedê qut bûye û li dinyayê şerê Xwedan dike, şerê mirova dike, pîsiyê neqenciyê dike. Lê kûçikê reş me nedîtiye got rojekê got mirov em bêjin dixapînê yan jî wan dike zina yan jî bêbextiyê mirov bêtir dike va tiştek. Kûçik vî tiştî bi xwe ew mirov nikare tiştekî mirov bike. Di vir de hûn dibînin ku bi devê xwe çawa axê tavê jî wê axa li dora em bêjin çalê ya ku wan zilama gihîştiye hevde ew jî kî arîkariya wan dike û cewrikê xwe bin erdê dike. Yani dibînin em tev de jî bi çavê xwe got tiştekî got ne rast e got Qur'an û hedîsê îslamê li ser tiştê bi rastî jî got tiştê Xwedê çêkirî ne rastiyê û ne başiyê li ser diaxivin û ne qenciyê dikin. Di vir de gereka ew xwe eqlê xwe bişixulînin gelo ev tiştê her rast e, ev tiştê ha cem Xwedê ye got hedîs û Qur'an dibêjî qet ev tişt ne rast e û nakeve serê te mirova jî. Tava dengê wan dikin vaya ew xwe dikin kûçik hewta hewtan weka kûçika dibakin gelo ew mirov in. Gelo mirovê wisa dîtine ku kûçika ban dikin û îbadetan û mîna kûçika. Mixabîn. Mixabîn miletê me daye dûçe. We dît, gelo we tiştek şeytan di vî kûçikê de dît? We çi di vî kûçikî de dît? Kûçikekî reş e, ne yekî spî ye jî ha. Gava ku cewrikê wî kuştin, gava ku cewrikî hatin kuştin çi kir? We dît ku ew kûçik çi dike? Di çi devera ku raştin cewrikê wî kirin qoçalekê, kûçik çi dike? Bi devê xwe axê li ser cewrikê xwe dike. We ew cewrik dît ku tiştekî heram kir yan jî kî tiştek pîsîye kir. Gelo ew ojdanê wî kûçikî ji ku dê tê? Ew hezkirina wî kûçikî ji bo em bêjin cewrikê wî ji ku de tê? Çima ew kûçik axê diavêje ser cewrikê xwe? Ji ber ku Xwedê rehm kiriye dilê wî. Xwedê rehm kiriye dilê heywanan jî kê. Rehm dilê kûçika de heye lê bi rastî jî kê dilê îslamê de tune ye. Kûçik çawa şarzeye zanê ku cewrika wî ye û cewrika xwe diveşêrê. Lê bi rastî îslam vî tiştê nizanê. Qet şeytan li vî kûçikî de min nedît. Ka hûn zanin hûn karin ji me re bêjin çi awayî we kûçik kiriye şeytan? Kerem bikin. Ji me bidin famkirin. Ya duyemîn jî gê. Em ê li ker bieşînin. Gelo ker ji dilî şeytan e? Ker ji dilî nezan e? Bawer bike ker jî kê zante ji we ye. Binêrin ka ker çi bikin. Belê, em ê niha binêrin ku ev ker daxwaz dikin derbasî navbera ve herdu dara de derbas bibin, bes nikarin. Çima? Ji ber ku tenge ji newqa wan tê ve derbas nabe. Lê niha ne kerê spî û ne ê belek û ê ê reş û nê bi çavê xwe bibînin ku niha rajê dere bi devê xwe û deynê ji bo her dokê ker derbas bin û ew jî kê pişta derbas bê. Hewqa eqil û şarzeye jî kê pêşî we her doka derbas dikê hêli ku berî û derbas bin û piştra ew derbas bibê. Ez barim ku Xwedê dixwazê misilmana bi eqil bikê bi rêya va kera. We dît bi xwe. Me kûçikê reş me nedît got şeytan e. Me ker nedît got şeytan e û nezan e. Li hember van gotinê wan qet'en bi rastî jî kê em karin bi hezarê tişta bînin ber çavê wan kin got ev tiştê ku Quran û hedîs dibêjin ne rast e. Bi rastî jî kê ne rast e. Lê dewletê ereban li nav ereban netewê wan çi dikin? Kûçikê reş dikujin. Heta îro jî kê ev nav li ser wî re benê kûçika. Yaw heta bi kûçika jî nikarî ji we xelas bê yaw. حديث عن جابر رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتل الكلاب، حتى إن المرأة تقدم من البادية بكلبها فنقتله، ثم نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتلها، وقال: عليكم بالأسود البهيم ذي النقطتين، فإنه شيطان. رواه مسلم. وعن عبد الله بن مغفل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن الكلاب أمة من الأمم لأمرت بقتلها، فاقتلوا كل أسود بهيم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس فواسق يقتلن في الحل والحرم. Bi rastî jikê mixabîn belengazê heywan jikê nikarê ji ber we baz dê. Heywan, însan yanî her tişt wel kiriye qebhet, pîrek, kûçik, ker, mirovê de hemû çik we kiriye şeytan. Tek zilamê ku bibe îslam zilam ha ew tiştekî ji bo Allah dikî. Çim dikî? Kuştinê dikî, qetlê dikî, koletiyê dikî, bêbextiyê dikî, zina dikî, nebaşiyê dikî. Ev Allah vî tiştî dixwazî. Erd û ezman dike qêrî. Pervanê min serî rake dayika te hat mêvanê te Mezûvan û ez heyran im ka bibînim wê bejna te Rabe bibînim xemla te. Erdalê min pir sozî ye ji tovê gelê harî ye ew şehîd e nirxê me ye bo azadiyê hêvî ye bo ronahiyê hêvî ye. Belê hûn dibînin ku Erdal hat kuştin bi destê Îslam ne Daiş, Daiş Îslama heqîqî ya rasteqîn ew e Îslam Daiş. Lê çiqa dilê me bêşê jî ti fîde tune. Ev daxwazî Allah ev in. Mixabîn dibê pîrek aqil kêm e. Aqil kêm e û kêm îmanî dîn e. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. قلنا: وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟ قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا: بلى. قال: فذلك من نقصان عقلهن أو عقلها. Di ber de jî kî dîsa çi bî aqlê pîrekê kêm e. Aqlê wê kêm e û kêm îmanê dîn e. Çawa pîrek aqil kêm e? Ev kê ji te re gotiye ku pîrek aqlê wê kêm e? Te ji kur aniye ev gotina xwe? Ez tim dibînim ku ev gotina hedîs û Quran qet ne cem Xwedê ye. Îro em di qurnê 2021 wan em dibînin ku miletê dinyayê pîrek îro bi ser kevê, pîrek şarze ye, pîrek bi qelema xwe, îro pîrek berpirsyarê dewletan e, ê elaletan e, ê netewan e. Îro pîrek ne ew gotina ku Quran dibêje rast derneketiye. Em ê bêjin dema kevin de jî kê em dibînin ku mîna dema Yehûdî ye. Gava ku koçber bûn ji welatê xwe Babîlonya ew bindest kirin û 72 sal e koçber kiribûn. Miletê Yehûdî hatine miletê Faris û Kurdan. Med û Faris. İmparatoriya Med û Faris. Li wê derê çi cê bû? Li wê derê İmparatoriya Med û Faris em dibînin ku ahlê ji vê roj xêr xweş berpirsyarê ê İmparatoriya ay em bêjin ya Îran ya Faris û Kurdan Medan ewî keçek zewicî navê keçikê Hadêsa bû lê navê kirin Steyr. Ew keçik Yehûdî bû. İmparator em bêjin berpirsyarê ê Kurdan wê Farisa zewicî ew ê keçikê gava ku ew koletî û bindestî hat ser miletê Yehûdî di Babîlon de keçik şarze bû. Çi kir? Keçik dua dikir. Keçikê rojî dikir ji bo miletê xwe û li ber melek disekinî bi şarzebûn û aqil. Xêr xweş eksaksek dibêjinê de. A her ji vorij imperator em bêjin ê Kurd û Farisan 127 wîlayet distê wî de bûn. Lê ev keçik pir şarze bû di jiyana wî de. Pîreka wî bû lê pir şarze bû jî keçik. Gava ku xwestin miletê Yehûdî bikujin nav xwe de, wan ji qet ji em bêjin ji nav xwe biqelînin û wan bikujin. Piştî keçikê rojî kir, girtin û dua kir û qeweta Xwedan ku Xweda dayî de Xwedanê zendî Xwedan Îsa Mesîh Ester çawa kir ber melek sekinî û pir gotinê şarzebûn li ber guhê wî xistin. Piştî ku gubihîst Fam kir ku keçik rastî dibêje û hemû dijminê Melek ê hevalê wî bi xwe jî kê dijminê wî bûn û xwestin wî bikujin. Xwestin împaratoriyê bikin destê xwe û xwestin Yehûdiye jî bikujin. Beko hewa bûn, xayîn bûn. Mîna ku îro ji kir Helebçe wan xayîntiyê dikin. Îro Kurdistana Başûr wan hemû çik xayîntiyên miletê xwe dikin. Bûna misilman û dijî birayê xwe û xwê xwe rabûna û dibêjin kafir in ê ku ne îslam bê. Wan bikujin, qetla wan helal e. Pîrek ji xwe ne ti tişt e jikî. Lê pîrekê kurda diçin xwe dikin cilê reş li xwe dikin û xwe didin ber televîzyona û ji wan were bi rastî jikî çi qelber dilê Allah şêrîn in. Lê go gava tiştê go dibêjim tê mîna kûçikî, kûçikê reş, ti mîna keray û ti kirî rêza kera. Gotinek heye dibêjin. Wek Perwer Şivan jî got ku lew me çi kir, me çi kir, me xwelî serê xwe kir. Gotinên kurdî pir hene em karin ber ziman jî kin. Dibê dirinûn ser wan masa kewta kewta wan weka sa. Xwe difiroşin bi pera, xwe kirine rêza kera. Bi rastî jî kî ev qe tiştê hev me kirina. Ez ne dijî miletê dinyayê me, ez ne dijî ereba me. Lê em fikra îslamê ne cem xwe diya. Îslam qet tiştekî bi Xwedê re tune ye. Şiyar bibin. Şiyar bibin û dev ji erf û adetê derewa berdin. Qet Mehmed tiştekî bi Xwedê re tune bû. Ne Xwedê dîtiye, ne melyeke dîtiye. Her tiştî em karin îsbat bikin ji Quran û ji hedîsan. Pêşerojê hemû tiştê were diyarkirin. Pêşeroj em ê dest pê bikin ku her tiştê ku Îslam dibêje derû dikirî li ser dinyayê ji ber ku miletê me guneha feqîr û belengaza kolê vî eqlê heye em miletê xwe naxwazin ku winda bibî. Îsa Mesîh dibê çawa ti hişê xwe kê hiş birê xwe bika. Ti çawa hiş xwe kê hiş mirovê dinyayê teva bika. Çawa Xwedan Îsa Mesîh ev hezkirin kir dilê me em dixwazin vê hezkirinê em bidin miletê xwe bidin famkirin miletê me feqîr û belengaz ta çavê wan vebî. Hêvîdar im ku hûn şiyar bibin ji vê xewê û zû vegerin ku hûn bibînin ku Xwedanê rastî ne Allah e, Xwedanê rastî Îsa Mesîh e. Ew ê ku xwe da, kurmancî dibêjin, ê xwe ji be me da, xwe ji bo gunehê me xwe qurban kir. Ya suyemîn em dibêjin, me got jî kê pîrek bêeqil e. Şadebûna pîrekekê dibêje Îslam şerietê de çênabê. Şadebûna pîrekê yekê tenê çênabê. Di pîrek şadebûna wan wek ya zilamekî tê dibêje Quran û hedîs. Di vir de jî kêm diyar dikin ku pîrek qet ti tiştî di jiyana xwe de nikarê bi serxê, kole bê heta hetayê. Belê. Ji ber wêkî ji kê çima min got, Pirtûka pîroz Încîl, Îsa Mesîh çi dibêjî? Di em bêjin Efesa de ya Efesî, peyama Efesî de beşê pênca, rêza 25 çi dibêjî Xwedan Îsa Mesîh? Ne Allah, Îsa Mesîh çi dibêjê? Ey mirovno! Wek ku Mesîh ji civînê hez kir û xwe di ber de feda kir, bila her kes jina xwe hez bike. Çi dibêjê? Dibê çawa ku Îsa Mesîh ji civînê hez kir û ji mirovê dinyayê tev jî hez kir û xwe qurban kir, xwe feda kir ji bo gunhê wan, Her mirov jî kî gereke ji jina xwe hez bikî. Çima? Ji ber ku hezkirinek jê bilindtir tune ku mirov canê xwe di ber mirovê din bidê. Yanî hewqa gerek tu rûmetê bidê pîreka xwe jî kî û tu jê hez bikî. Çawa Îsa Mesîh xwe qurban kir ji bo mirovên dinyayê tev da, her kesê bawer bikê wê jiyana ebedî bistînê. Îsa Mesîh çi dibêjê? Dibê, Her kesê were ba min ez ê jiyana ebedî bidimê de. Nabê ti qencî. Na, Xwedê bê kesekî qenc tune ye. Em hemû gunehkar in. Me hemîşka guneh kiriya. Lê ê qenc Xwedê ye, Xwedê bi wê qenciya xwe û hezkirina xwe û rehma xwe hatiye me tev de xelas bike. Ji ber wê kê jî ev fezaya 5:25 me got, dibê ey mirovno, we got Mesîh ji civînê hez kir û xwe di berdêl da xwe qurban kir, bila her kes ji jina xwe hez bike. Gelo tiştekî ji vê xweştir heye? Gelo ka binêrin heger ku ev tiştekî wisa di Quranê de hebûa, me yê bigota bi rastî jî kî tiştekî taybet ji bo jinê hatiye kirin. Allah tiştekî hezkirinekê tê pey di banê pîreka dike. Lê em dibînin ku pirtûka pîroz Încîl vî tiştî bi ser ziman dike. Ev ez karim gelek gotinê dijî ji pirtûka pîroz bînim ser ziman. Em ê bijîn dîsa heynikê di vê rûpela Êfeza de ya pênca 28 heta bi 31 em ê dîs bixwînin. Bi vî awayî her zilam yan jî her mêr ji deyndara ew deyndara ku weko bedena xwe ji jina xwe hez bike. Çawa tu ji bedena xwe hez dikî dibêjî gerek tu ji xwe jî hez bikî. Yê ku ji jina xwe hez dikî ji xwe hez dikî. Dibêje ê ku jina xwe em bêjin hevjîna xwe hez dike ew ji xwe jî hez dike. Gerek em vî tiştî fam bikin. Ya bîstûnha çimkî ku tu kes tu caran ji bedena xwe nefret nekiriya. Lê ew bedena xwe xuya dibe yanî bê xwedî û xema bedena xwe dixwe. Wek ku Mesîh ji civîna ji civînê xuya dike û xema wê dixwe, çimkî em endamên bedenê wî ne. Belê, em heme endamê bedena Îsa Mesîh in ê bawervan. Loma mêr wê ji deyê û bavê xwe berdê û bi jina xwe re bibe yek û herdu û herdu jî wê bibin yek beden. Çi dibêjî? Dibê mirov wê dev ji dê bavê xwe berdê, hem mêr hem jin wê bizewcin, wê bibin yek beden. Ji ber vê jî Îsa Mesîh dibêjê, dibê çawa te hiş xwe kê, hiş pîreka xwe jî bika. Her kes dibêjê ji kê. Yanî vir de Xweda çi dibêjê? Hezkirinê rûmetê bidin hev de. Dîsa jî pirtûka pîroz dibêje gerek jin jî kî rûmetê bidê zilamê xwe. Rûmetê bidê zilamê xwe. Ne tek pîrek bi serbilindahî serkevî na. Pîrek û jin her du jî li hember hev yek in bedenekê de. Xweda çi dibêje? Dibê dev ji dê û bavê xwe berdin her du bin yek beden. Yek beden. Yanî bilindayî, kêmatî navbera jin û zilam de tune di hezkirinê de. Gerek zilam çawa hiş xwe kê, hiş bedena xwe kê, hiş pîreka xwe jî bike. Lê di îslamê de qet ev tiştê he tune ye. Çima? Ji ber ku Allah ne Xwedê ye. Ê ku Quran çêkirina û ê ku ev şerîeta ha bi dest kirina û bi rê kirina tek ji bo yî koletiyê û ji bo yî bandora xwe ser dinyayê tev de bikin û kole bikin mirovê dinyayê tev de. Mehmed dibêjî dibê Allah ji min re daye famkirin yan jî kê daye peymankirin ku ez şerê mirovê dinyayê tevayê cîhanê bikim heta hemiçik bêjin dibê Allah yek e û Mehmed Resûlê wî ye ez ê şerê tevê cîhanê bikim. Rabe ser xwe şiyar bibin. Xwedan Mesîh we bereket û pîroz bike. Wez hêvîdar im Ku hûn ji vî fikrî ha zû şiyar bibin. Lê bi rastî jî eger ku hûn pey vî fikrî bin, hûn vî fikrî de berdewam bikin, qet û ne tiştekî hûn ê ji xwe re ava bikin, ne ji hevalê xwe re bibin destek, yan jî kê ji cîranê xwe re bibin em bibin aşîtî û azadî, yan jî kê hûn ê ji xwe re bibin azadiya rihê xwe. Na. Xwedan Îsa Mesîh dibê ê ku li derîxê deriyê jêr vebê, ê bigere wê bibînê, ê bixwaze wê jêr werdayîn. Ji Xweda bipirsin gelo Xwedê kî ya berî ku hûn bimirin herin agirê dojehê. Xweda ne vî fikrê haya û qet ji kê we pîreke qebûl nake Allah. Xweha min, ti vî fikrê ha qebûl dikê ku zilam li texê wexta gotina xweş bê. Ti vî fikrê ha ti qebûl dikê wexta zilam dawê li te bikê û ti nikaribê û li texê. Ti vî fikrê ha qebûl dikê ku ew zilam ser Tek hevê li jiyana xwe de û ti kolê wê bi mîna kûçikê reş û mîna ker tu werî hesêbkirin. Ti vî fikrê he qebûl dikî ku bêhtir ji we ûn in malê em bêjin. Ehlê ê cehnemê. Tu vî tiştê he qebûl dikî? Go milyaket şevê teva heta sibî ne'letê li te kin, gava go tu nikaribî zilamê xwe tu bikî şeva wî. Na, ez bawerim tu vî tiştê qebûl nakî. Belkî tu qebûl bikî lê ji nezaniya xwe tu qebûl dikî. Belkî tu ser xwe tu vî karê ha daxwaz dikî lê bawer bike heger go ev tişt bê serê te Qet tu vî tiştê heq qebûl nakî. Îro em dibînin ku gelek keçik, gelek pîrek û jin di welatê ereba wan de ev tiştê ha şev û rû bi rastî jî kê xwarina wan a. Lêdan, koletî, neqencî, pîsî, kuştin bi rastî jî kê mixabîn ku ev miletê ha ketiye bin vî fikrê ha. Bimî xêrxweşiya Xweda Mesîh de, Xwedana pîroz û bereket kî, xwe birê minî delal. Şiyar bibin, dîsa ji kê ji wer bêjim û bimînin di azadiya Xweda Îsa Mesîh de. Heger lo daxwaziyên wan hebin kar pirsiyar bikin, em ji wer amade ne û pêşerojê weke me got, em ê her tiştê Quranê ji kê derxin û bînin ser ziman û ê hedîsê wan ji bo ne kesek bêjî ev tiştê ya ji ber we ne, em ê yek bi yek ji Quran û hedîsê berçav kin. Bimî xêrxweşiya Xweda Mesîh, Xwedan pîroz kê.